O te whatala whātu i lea tunu o le nei tai au fōu, wha ma lōru wholau manuia. Tai au nei o lea so wharaile o lea so luas furfitu o le masino me tausanga i lua awhi luas furulua. Ia, ai alo mai au si mai le whaafonga o le tātou sānu i ngā loto le tai au nei, taita ia le sunga le whaafiangainga, Reverend Nove Vaila au, mai le kālesia, whaapatupatonga, ke Risiano Samoa i Porirua. Ia usi mai le whaafonga. Okay. A wheloai ma whatalo whatu i le paia ma le malu o le au whaafonga i le. Nei tai au. Lau tau ma le fua mai whanunga le lei. I le lofa ma le anga le lei o le tua. Ia ma lor soi fo maua ma le langi ma ma. Whatalo whatu le whailotu i le. Nei fiaf, nei tai au. Ia o le tatou lotu whaai ufoi leo le nei vai aso a o whengai ai le nei foi whai au ma le teita inga o tātou tāpua inga. Ai o le tāpua inga fōle nei e te tala aloa ia ai le whamboe moe o le tātou walish whasara lau whonga lau mua. Ia, le whionga le teitei whono ma le komiti whaafoe le shunga i le lipule ma le o whainga ruenga. Ia, a wāse sā i linga foi, mai loutou, pa ia ma loutou ma malu. Ia, wāwhi au ma ngā ruenga o lo wha au e le tātou wāles whasara lau nei. Ona o le tapua inga whai ulu nei o le nei vai aso. Ia, e momori atu le whawhaitele le whailotu i le ala whai mai. Ia, ma awai mai le tātou atunu. Ia tātou tāpua inga a mata o whasala launga a le tātou o fisa whasala lau nei. Le aso ma le aso le nei vai aso. Tusa ma loutou soi fua awai mai a tātou tāpua inga whawhaitele whamanuia le tua. Heo tātou tālo. Ala whai mai lo no i le nei tai au. Ma wai whawhangoina mai mātou i la mātou malo longa o le pō. Sa ui foi fe au mga luenga ma tiu te we vala wina ai mātou. Mātou te mua na fe atu i lau fio wha le tāpua inga lo tunu. E ala nei walish whasara lau. Aoi mai lo nganga. Mātou te tāpua i ai mavivi i lau fio. Whai lava mavi inga i ate oi. Ono lo swafa Yesu le li i malfaola. Amene. La tato vi le tua le pese usaunia.
tus fai tau le nei tai au mō mai le lau tusi o salamo e fast fulma le fitu au te fai tau ina mai le fai upo mua e whangata mai le fai upo iwa ina pati pati ia o tau lima o tau nu o malawa ina alalanga tuia i le tua ma le leo fia fia a wai matautia le li le silisili ese o le tupu silisili ia i le rolangi atoa fai tō le loina e ia o nuu ia te tātou manu ese i lalo tātou vai e filifilia e ia le tofi mo i tātou o le mea mita ai ia kopo na ia lofa iai o loa fio ae le atua ma le alanga fia fia o loa fio ae le alii ma le leo le pū ina pepese atuia i le atua ina pepese ia ina pepese atuia i lo tātou tupu ina pepese ia awa o le atua o le tupu ia o le lalolangi atoa ina pepese atuia ma le atamai o fai matupu le atua inu ese o lo tia le atua i lono nofo ali o fata sia ali o nuu i le nuu o le atua o Abrahamo a wae o le atua talita o le lalolangi e matua sili ese lava o ia whamanuia mai le nganga o le atua i le tātou whaitau ma whalongolongo i na whiaonga tu mau atu ia te ia lona lava vi inga nei se ia o le whaavavau. O te fia whao ngā ina whai poe ono e tei nai ma whauwhaunga whale nganga mo i tātou le nei tai au i nā pepese atu ia i le atua i nā pepese atu ia i nā pepese atu ia i lo tātou tupu i nā pepese ia o le manatu au tu o le tus fai taune nei tai au ua fio le atua ua fio le atua ao i nā lala se tangata mamalui ona tūlanga mamalu ma ona tūlanga aloa ia ona whao ngāleo le whao punga lea ua fio le ri ua fio le tupu ua fio le tapaau o le whao punga e whamatala ai le fio ai le alala ai le whamau pue ai o se tangata aloa ia i ona tūlanga mamalu ma ona tūlanga mawalunga ua tāla whea ngai ma ona tofinga. O le nganga tonu lea o le whaupunga lea ua manatu le tuswhaitau e momoli mai ai a mawhauwhaunga o le nitai au ua fio le atua. O le atua leo ua fio i ona tūlanga mamalu. O le atua leo ua fio i ona tūlanga taualoa. O le atua leo ua lala i ona tūlanga silisili ese malpaia. Ho linga mai o le wha moe lea o lo wha upu ai le salamo le nei e fast fulu mai fitu. O le atua leo ua vivi ma wha ne ina e tangata ma o leo ua vala au lia tangata uma manu o malava. O le atua leo ua fio i lona mamalu taualoa mai te tau o na wha mamalu ina ma wha sili ina. E wha upunga tā ua ro wha upu mai ele salamo e wha matala i tūlanga mamalu ma tūlanga alo ia o le atua mua o ia o le atua ma tautia. O le ali le sisiri ese. O lona winga o le atua e tūlanga ese o lona matautia mai matua sili ese lava lona tūlanga e le ma wha tusa lia iai seisi lava atua. Seisi lava malu, po seisi lava mawalunga. E le atua lea ua vala au tangata ma no umae
vi ma whane ne iai. Rua, o ia o le tupsi siri le langi atoa. E le na o se tupu o se atunu, po se tupu o se whainga malo, po se tupu o se kontinenta, e le ai. O le tupu sili le langi atoa. O lo no inga, o le tupu e au aola na pule wha tupu I vaenga uma o le langi. E wha na tā ua e le salamo le upu tupu, ma o lo o a fio I lona nofo ali pa ia. E le na o se nofo ali, e pei o nofo ali o istupu o le langi. Ai pei tai, whai mai le whai salamo. O le nofo ali e pa ia. Tolu, o le tua e eilo na mana, malona malo si e whato I lalo ai nuu ma malo. Mai le moni mau le salamo e whato I lalo e ia o nuu I a te tātou. Wha, o le atua na te foi na mai le tofi a I lātou wa ia filifilia. Mai le moni mau le salamo e filifili e ia le tofi mo I tātou. O fōringa ese, mahata ese ia o le atua leo wha matala mai e salamo e fast food ma le fitu e pei ona whaita wina I le nei tae au. A tonu o seata tala whea ngai lea o le atua leo au mai e le salamo e fast food ma le fitu e whahi u iai iata o le atua sa tato wa ai iai le nei vai aso. A wao le aso nga fua sa tatou wa ai le atua fofoa. Na ia nga osil tangata mai le fuefo le ele ma nawa I ona ponga I isu le mana vaola. O le aso lua sa tatou wa ai le atua e pei o se tina sui, po se tina se papa na te la langa ina le tangata e o lava I manatu lilo le tangata ola. Le solulu sa tatou wa ai I le atua e whaalongo, malangona, pua ngā mati ngā o tangata. Le stofi sa tatou wa ai le atua I eilona malo, na te wala awina I tatou, ma wha mana ina I tatou e lona nganga pa ia, e na ia vea I tatou ma moli mau ia Yesu ke riso lona alonga. Al tae au nei. Leo tatou wa ai I le atua o le ali sili ese o le tupu ma o loa fio I lona nofo ali pa ia. Le tioa a wala au le whaisalamo I tangata uma, manu uma, ma le lolo langi a toa whai mai nā pe pese atu ia I le atua. I nā pe pese atu ia, I nā pe pese atu ia lo tātou tupu, e nā pe pese ia. E le nā o na pe pese, au wala au foi, ina ia pati o tau lima ma ala langa I le atua ma le leo fia. E le nā o na pati ma pe pese, a ia pe pese ma le atamai. E le nā o na pati ma pe pese ma le atamai, ai ala langa fia ma le leo le pū. O le salamo e fast food ma le fitu, o le salamo vi inga ma whane tanga le Israelu ua wha oli ina no loto ina ua wha ali mai e le atua lo nā lofa I nu. Mai upo le vi inga tangata Israelu e filifili e ia le tofi mo I tātou o le me mita ai a kopo na ia lofa iai. E le titi tala o le alofa o le atua ia Israelu, ua mafua ai o na si le vi inga ma faa leo le fane tangata Israelu I le atua, e pei o na iai le salamo e fast food le fitu. O tel tonu foi, e le nao Israelu na faali iai e le atua lo na alofa ma lo na fa maoni. Wa fia foi oe ma o I whaalinga o le alofa tu no o le atua. Mai mōni mau le apostolo Ioane au wā whapea lava o nā lofa mai o le atua I le lorangi.
O ia au mai ai lona hatari e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatutua ia te ia. Ai maua e ia le ola e whawawau. O le tofi o lo tala noa i ei tangata Israelu e peo na tā ua i le salamo e whasfu ma le fitu. O le tofi o ele ma whanua. O le nuu na fola ina e le atua i o latu au ngāta maa. A le alofa tu noa o le atua mo oe ma. E le nao ni ele. Mani mea alofa o le lalo langi nei. A le ola whaavavau whaatasi maia. Ina ia nofo tupu i pele atua i lona malo e whaavavau. Ai a vea mano foanga tu mau o le tangata whambomu. Whaatua tua. Wale wha moe le nā. Na whai ai e Jesu li tāuranga o le tō ngiola mo i tātou o tangata sala. E nei o tātou wa aia le mamalu ma le sirisiri ese o le atua i lona malo e whaavavau. Pea tātou salamo ma whaatua tua whamaoni. He o tātou tālo. Mātou whalongo i lo whetalai mai moi mātou le nei tai au. A le whasolonga foi o le nei vai aso ma le so i fōtāpua i o lau whanau i lau o fio. A matalia ai whe au mga luenga o le aso. A matalia ai foi le whafonga anga le atunu. I le nei wā lesi whaasara lau ma o na tiu te mawhaiva whai o le aso. Mātou whaftai wā la whai mai lo no ma o tangata i le nei tai au. Ina ua pule alofa la o fio e te whawhangu ina mai mātou, ma e toi fōa i mailo mātou wola. Ma o lea fō mātou wa ia lo mātou ngō fia i le siosio manga o mea nei whaia. Ma o mātou manawa ina fō i le mana waola. Ma o mātou sauni fō i tiu te mawhaiva o le nei aso. Mātou whaftai lau whasoa, mea umalawa o e whamanuia ina ai mātou. O au mātou maua ma whao ngā, o mātou tāngo lima foi, ma ua fia ma wha oli o liina i mātou, o na o lau wha soa o mea umalawa, mea o le tino, mea o le mawhau, a o lo mātou wola whale ngāna. Mātou whaftai lau fola, ma ua fionga e te moli mai pēr i la mātou whalonga. Vea i pea au a fionga e whai masulu i o mātou vai, ma le malama i o mātou wala. Mātou whaftai o no ala ese o moli ai lau whi au malau ngālua. E o na mātou whao ngā ina fo i ala televavave, ma ala o wā lesi whasala lau, moli ai lau whi au. A wā le whaholongolongo a lau whanau. Mātou whaftai i le tōngi ola o le angsala le tangata i le fio mai o lu lavalo pele i le na whaia i le whao le tanga i lona maliu malona to e soi fua manu malo. Mātou whatu ese i o mātou vaivainga ma o mātou le atoa wa e si la fia mātou stalo whamangalo mai mātou. Mātou nau lava e whai mea sili ma whai ni mea le lei. Au e mātou lava o le fotu o le anga masi. Mātou tālo. Se e whamangalo mai, ma e whapalipale mai o mātou le anga ma o mātou vai. Mātou tālo tu i nātu lo atu no. Nei aso ma whamoenga o le urufafo ma le urufale. O na ngāruru e ai, ma le sā ili o le poto, ma le atamai e mātou whanau, mātou tālo, ia e whamanu eina. Mātou tālo mōna ngā luenga le wālesi whasala lau nei, o e wā vea ma te iulu, mātou tālo ia e whamanu ia la lātou whiau ma le ngā luenga. Mātou tu i nātu le whamoe o le komiti whafoe, ma le wālesi whasala lau o le whonga lau mua, e o nā tofa ina le Leitiofoni le nei aso. Ia, mātou wāla au i lau fio,
Ina ia whātupu ina I loto ma nganga lo mātou ngā ruru e whātasi ma whelangolango ma. Ina ia alu pere nei au nanga ma nei tautua. E whai ma au ala e mori mori ai, lou fina ngalo I le whalongolongo au tangata. Ia au ala e mau ai le poto ma le ata mai ma o ina ai mātou. Ia mātou stalo mo le nei aso ma le ngā solonga mai lava I le nei tai ao se iao o I lona toi teimi o le nei aso. Ia mātou a mata I lo alofa mlo wanga le lei wa e whasoa mai. Ia mātou whai ulava I se vi inga oelo mātou tamai. Ia mātou talo o te talo lilo ai le lilo I lau si la whanga. Whaia pēr lo lava fina ngalo ai le o mātou loto. Au mātou talo ma wala au e alai lo suafa Yesu le li ma le whaola. Amen. Ua whawhonga le tunu Te tātou sauringa lotu o le nei tai ao, e le ngata fwoi lea. Ia o le nei vai aso atoa le whianga I le sunga le whawhengainga, Reverend Nove Vaila au, mai le kālesia, whapotonga ke usiano Samoa I polirua, ia mo tātou sauringa lotu. Ia, e le angtonu no whawhte yatu, e paua lea whaia msui o le atunu, mo le tuele ngā whawhte tele lava ma lota pena I le nei aso, whawhte fwoi mofe au le leia le atua le nei vai aso, ia le talo fwoi lea, whamanuia atu le tua maang le atu I fuafuanga, tai fwoi tapo inga le tua mano fualo, whapele kālesia, ia manuia fwoi sa uninga no naspa I o mua, whawhtai. Inga le tua mai le kālesia I whakasa I polirua, ia o le lai whafonga mai le tai au, ta alofa lava, ia o le si ufonga le o le laumua, ta alofa. Sina
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O mai ole upu malo. I tau tai mai le ano le aso. O le a. Ha! Malo. Vamos. Malo de Walwat. Yo la to sila yai. Vamos. Sila. Ha. Sila Samoa, oh, what far real malo India, malo India. Come on, all day, or the father there by the malo kana, all over Roma. Samoa, one day, or the father there by Tanga, o te siri lewa iai, ai se awa pia mai elma malo le langi tia pau le aso ngen. O leo le avatu tali vai lapa. Hop! Vai tu no le pai va. Hop! Hop! Vai tu no le pai va.
maua le ane. Wapio mai ai malo na lai. Ni uia la le tu lau. E tasi al malo ke si te vai at. Ele o inei. Ia la o mai. No! Samoa e. No tupu. No wani. No pai la uma. No mai ale na. Ni pai mitanga vai. Oh! Le la lo la ni dai. Ah. Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tayao. Ia malofa fitai ni tai fo tatu tunu atala fatu mfa malo atu ia le fo mafilo i male to fasi lia la e wa fo tatu por kala mi le tai au ia atala fatu malo le so mnuia malo fa malo si ni tai fo ia tau fa malo ni tai au matango fio le ia le fo tatu wal fa mai ia le la fo to mua le o fo nga tofi le tu wa fo fala i wino tatu tunu mon ia wa fo nga solo atu fi au nga ma sade me fo fa na yo ya ma fia fo sa fo ni tai o va ia tu o ro ma mari pe tupu ma matua tangata e piti lo lai ti lo fa so no lo lai ti mta lo lo fo ri ai fo ia ma lo se fo manu ya ma lo se fo le tunu ia ma le fo lo pa ia tu fa i tatu tunu ya fai ma fo le di pule ma malo la fo nga lo ni tai au fa ta lo fa mo fo lo fa tu tapo i ma malo tatu tunu feo yo tala lei o le au sa le vi o lo lato folfoloina tala lei o malei fu mai le tai au ma tango fie ya ma lo so fu manuia ma lo langi matafi fa talo fa fo i le lo tatu tunu i tamam tina ma tu tu tai o tatu tunu o fai masiri anga i tonu ainga tonu fo i kalesia ya wala fai mai fa nu le tai au ya ma lo fa to ma lo so fu manuia le tatu tunu o le fo o fue fa ya tu fe au ma lo ma sani le yaso be se foi la tolo na fa pe matiu te fai vai tonu ainga ngata leo tatu fa na o ta pena fo ia o onga ya matou te fa talo fa tu su fongo la moa e tatu wo tatu pa anga o mafuta mai lunga o pe ngaro le air Facebook pa pe fo il tatu YouTube ma tatu app iso se tafo le la lolangi o fai no mafuta mai ai ya matou te fo lo fa talo fa tu nei tai ma lo so fo manuia ma lo fo il fa ro mai moto malawa wale un fale atu tatu fa sa longa ne yaso tautu masani tasi oro tesman tasi famo si fongo la mo won tone talofa lava ya talofa lava ma lo fu la le tai au eu te lo le tai au le tatu fa mo le tatu Leitiofoni ya le wa me te wina wa matanga sol me fo inisio le tunu fa ma wala to fo ina matama la vela son fua ia le fo ile ya so ya mato fa tai tu lava tu sai le la valo tatu na wa ya o te le tonu le fa tai tu ya e stemio na se mailo te fono e te tala atu fo ila sa noanga ia tato fa mo ia le mo te tala tato sa mina lotu le tai au sunga fa fenga ia fa solo le por kala me yaso ia ole asu ia por kala me yaso nei te le la fo le tato fa fianga tu maula pau por kala me le tu mau peal por kala me le singa ia mal por kala me le la wotina ia o ia por kala me ia pe amale ata ya faitula ia vai atu ai fa fianga ia matona lau ma au mo le minu si o tatu tunu ia ai o te fia lava e failo atu ia le tala ino o tatu Leitiofoni ia le tatu fo ai mua ia faina fa pe atu le tai au ia ua anga le mai le sunga le fa fianga Reverend Nove vai la au mo le faletua
no foalo male e kalesia e whakasa i porirua. Wala tu tatala ina le whamoe le yaso. Ili se le ni afe tala. Ya afe tala le ua fo mai. Mai e tele ni sol tatu tunu ua longo mai. La umana mai lato fo ai nungol tatu te unga tupe. E le mana na awe whai loa la to suafa. Yo le melea. Ya e fo ai le whai loa suafa. E na le tōra ulau atu lava le yaso. Ai wha manu lua tu fo i la matanga le tatu porkala. Ne te ua ise suafa sasi atu lau whai ngalo. Wha ma ngalo mai le uto mua wha atu. Ese atu i le matanga le tatu wha moi. Ale o lea. Ai fo ise ise o tatu tunu ue le mana o laulo na suafa ua mau atu le laulo ngol ea. Ma tau tito mua wha atu ese atu fo i nei tai au. Ia e mo lato umalawa ia tunu mau. E ma whaina e message mai lunga le messenger ati ufonga lau mua. Na vatu lea tatu o whainga luenga le account e tu iai. Ai mo tatou i nei i usila atua. Ia e ma whaiana wa ai lunga tatu Facebook. Alona. Tem nei dan watu al fasa launga le lunga le Facebook mo le YouTube pe te mai moana ia. E na tu le account. Ia a le tele la a vili me fo le telefoni. Ia ma rea. Ma eule le vai o le te sau nei fafo o le te o fto a te a umatu whainga lotu a leo tonu mai ia le sao sia fo i tau le lea mai au kilan o i mai loa hat ia le uoso mai a i nei porua ia mai le mea lofa ia o fto anu le whainga luenga whaaftai e stai mon tō lau po i lea ia o ngā lua e tatou ofisa i fafo e whani city lato le si vanga tā ua le tatou anuanga neas o lo suafa o le stalai o i tono le IRT e tā ua lava lea mo le whainga tolo li city ia awale tatou wa fo ai lea wa e mwhai on to e claim time o le rebate Mo be foi te fanga ina tatu account e ma foi na tu le reference lo suafa o la telefoni e ma foi mo mata itu sina lu o le number pi ia e ta uma ile mana o e lau atu lo suafa no mo ia o le isi vaenga le te we fa fonga ma le yaso ile pisa fo ile lo tatu fa salong o na ese le yaso le a pisi ni se o mai ia o la le te le tal no nga fa fo pot fa salong le te wautou la ngona mo fa pe to apisa tele la office e se fo le yaso ye fa malulu to ai fo ya tele la vota to fa fianga o le i tatou telefone ni mai samo at manatu le la tal pese ya te lo le uta pena mai le sa no nga a telefono ya ona fa solo le por kalame ya ma le fa lo lava ya fa tai si fo no la mua ta lo fa lava Fiala fo le tai au ia o le taimi le ua to is full 5 minuto le tale le valu ia o le la tu na tu le no le fionga le te fono ia telenga ia tu fono ia au matangi ke na kui ia wa fo le sa no nga te tala i tatou fa mo le tai au ia e no si mai al fa fonga ia e patalo fatu Samoa le pasau saunga le tai au o sam fainga ia o le ale o is famtalanga tu lo lava ia
whaftai ni tai au fōu, a mai a fōi na mori la au funga, pe ona sau nole tātou te mā, e whale nganga, e mori whaftai. Iau ni tai au, iau se tai au tūlanga ese fōi le tātou whasara launga, o nō nei fōi tai au le tamu whainga fōi le tātou Leitio. Ia wā fōi le na Leitiofoni, ia wā le tamu whainga fōi ngā ruenga ma fō whanga le tātou ala leo. Ia wā fōi le anga iluma o whasara launga. Ia ma le mori atu fōi o whi au mga ruenga o loo whianga iai tono lau mua nei. Ia o pea o na mori atu le teimu vai, ia o nei tai au, ia e tue whamanatu atu. O le tātou Leitiofoni, ia o le tamu whai lava ina ia fesosoani mo le Leitio, o la le mamafa se talanoanga ia vaenga, o autou si le fia. Ia o le tamu whainga lava iso se awala, po le tamu whainga lava ina ia whaamaru sia lau whainga aduenga, ia mesi fo ile fionga le li pule, ia mesi fo ile pulenga o le tātou Leitio. Ina ia maua se fesosoani ina ia whaalelea atili le tātou Leitio. Ia po alava awala, ia po le whaamautuina o se maota o le tātou Leitio, ia po le whaalelea atili o tutongi lau whainga aduenga. Ia o nei vaenga i e tātou te wawa iai, ia mai se ina ia mautu so tātou whale o le tātou Leitio. Ia amesi fo ile au whainga luenga ina ia whale lea atili ma au lea atili ma whale lea atili o lātou si whonga. Ia amesi fo ia ngā luenga o lo whianga iai. Ia o le awal na o lo tau mwhaile Leitio nei aso o le tātou Leitiofoni. Ia ele mamafa tele se upu ile vaenga e paulava le mātou tāro sanga. Ia ele whaamaru sia lau tau whautautanga Samoa. Paulava o le mātou whaatala ula e wale mālava le mativa. Ia ona o le tātou ngālu whaatasi. Ina ia whaalelea atili ia tautua le tātou Leitio. Ia e moni lava lo mo mai se leni mai le tātou mālo i New Zealand nei. Ia e le tai o na lava lea e whaasosoa. Ia wale whaalelea atili o le ala leo ma ia ma tamu whainga fo iso se awala ina ia whaalelea atili. Ia ma ia tele ia awala mwhaintau tua tu ele tātou Leitio ele ngata i pisinisi ma ia ma sosoani fo ile soifua maloloina ma ia awala malava. Ia o ia awala ma ia ele whaingo fie. Ia ai pela wana maua mai saunoanga fo ele fionga le whatonu a masanga. Ia ma lau whainga luenga. Ia o lo mo mai fo isele ni mai le tātou malo. Ia ele tai o na lava lea mo le whasoa. E wale tau whainga ma le whalelea atili o le tātou wala leo. Ia o lea la Samoa ma le whautautanga le nea so tu lau sā ma whainga. Ia o le mātou whatala ula lea. Ia ele ni upu avane ai. Pa wā lea ia ai maua se avanoa e te whaasoa mai ma e whasosoani mai ai. Whaftai tele. Pea o na mori atu upu le teimu vai. Ia ele whaamaru sia lau whautautanga Samoa. E pulea oe lau tō whā ma le ia ma le moe fōi ma le whautautanga. Ia pe la fo sau se lini pele ai. Ia o le avano le fōi le ne tātou bisinisi. Ia i lātou fōi o lo o le leia lātou bisinisi ne vai tau ma ia mai tau ina fōi lo fia wha lau i loa fōi. Ia tasi ne au wala e sosoani mai ai. A mai sau sosoani ia ma wha lau i loa atu lau bisinisi. Ina ia lau lua fo i tātou atunu o mea lo i tautu ai, pe kāmuta, palama, whaimoli, lo ia po fo mai fo ia. So se tautu a, le fo ni tātou ngā lua whaatasi, ia, a mai lau so soani, ia, pe tā la, lua tā la, so se mea lava, ia mwhai ona whaalau i lo atu ma tātou so soani. Ia, tātou velo aso, i tātou ngā luenga lo whaiwhai pia, o tātou Leitio na. Ia paule o le whamanatu ni tai ao, ia tausia au whainga luenga, ia mau peale si whonga maalia ni aso, ia tau whaina ia utou whonga mai ma utou talia ina fo se whatala uratu ni aso atoa, ua whaavanoina, ia mo le nepro kalame o le Leitiofoni, ia ua lava le tautuaina o le tātou wasnu, ia o nea mea leo se vi inga o sisi, o le vi inga e whaafo i le tua,
ia ono le au wala mwhai ona tautu o tuai nei a la leo, ia mo le mamalu o le tātua atunu. Mantua, o le aso atua nei ua tu ina atu i le malu o le tātua atunu, tau te whaasoa mai ma tau sosoani mai o le tātua Leitiofoni nei. So se mea so se seleni te tau au ai, ia e mātou te talia ma le fia ma le whaafitai. Ia, ia la umasui o le komiti whaafoia le tātou Leitio, le sunga le tamā, ia la mesi fo i le whaatonu ia ma le komiti, ia mātou te whaafitai to i loutu whaafonga mai le tātou wala leo, ia mātou te wala watu, ia o loutu wawano le leile nei, a mai loutu sosoani, tu mai loutu au, ia watu o mātou lima tātou ngā lue whaatasi, ia e mai fu si a venga, mātou te talo ina ia manuia whaiva le nei aso, ia pea o na whamanatu atu, e le whaamalo sia lautou wha, ma lau whautautanga, Samoa le nei tai au. Al mātou whaatala ula, a mai alau au, tātou ngā lue whaatasi, ia e manuia fo i whaiva ma ngā luenga le tātou Leitio. Manuia Samoa le nei tai au, whaafitai soifua.